Bubagra Krishna Manikya British rok bai choba khlaiwi paiglak hwnwi uansugwi bo sak bedogwi rwkha. Abo norok oboni part 1 video o nukkhwna. Bayapsong, tinini o video o chwng nailainai Bubagra Krishna Manikyani part 2 video. Bubagra Krishna Manikya British rok bai kechen gosimani ulo khajna nanani tai thumnani bagwi Chottogramni samung tangnai bokhorokrok Collector Mister Marriott no Tripura o rohorkha. Ulo Mister Marriott bai Bubagra Krishna Manikyani bisingo kainwi agreement wnglaikha. Kaisa agreement o hwnkhe Bubagra Krishna Manikya Chakla Rusnabad amchaino mannani hwnkhe British rokno rajoswoni khajna 1 lakh rang ma rwnai tai 45,463 rang chobao baimani khoros ma rwnai. Tai kaisa agreement o hwnkhe nojorana eba selami babodni bagwi 1,11,191 tai 6 ana 3 poisa rang ma rwnai. Phiyaba o agreement bebakno Somotol Tripura eba Chakla Rusnabadni bagwi simino, Hill Tiprani bagwi ya. Mane, tabuk je Tripura haste tongmani o amchaini bagwi ya. O amchaio British rokni mungsa phano interest kwrwi. A jorao Bubagrani rang puisani halokni mari belaino kisa wngjak. Abono nugwi British rok a rang rokno kisa kisa khe nai thangnani bagwi gosikha. Abo hai kheno Chakla Rusnabad eba Somotol Tripura amchaio Bubagra Krishna Manikya khoroksa British East India Company ni tolao khorok bomwi tongnai khoroksa ha bubagra wngkha. Phiyaba Hill Tipra amchaio hwnkhe agini molni haino sadin khe hano chalogwi tongkha. O molono Tripura hao Chakla Rusnabad eba Somotol Tripurani bagwi British Resident eba protinidhi rohorjakha. Tripurani puila British Resident wngkha Ralph Leake. A jorani simi Tripurani bichar khlaimani samungrokno Hill Tipra bai Chakla Rusnabadno alka alka khe khakjakha. Hill Tipra eba Parbotyo Tripura amchaio Bubagrani chongjak borokrok bichar khlaio. Chakla Rusnabad amchaino hwnkhe British ni Resident bai Bubagrani chongjak Dewan kwthalaiwi bichar khlaio. Bubagra Krishna Manikyani molni paithak bwkhago Resident Ralph Leake bai kha hamya wnglaina nangkha. Resident Ralph Leake Tripurani raj poribarni samungrogo yak rwmani bagwi Bubagra bono chajakya wngkha. Aboni bagwi bo bini bubainasa Rajdhorno Kolikatao British officer rok bai malainani bagwi rohorkha. Bo aro Bubagra Krishna Manikyani kokno hai hwnwi sabukha, Chakla Rusnabadni rajoswoni rang baksa rwjaknai tai alka je rwthairokno bo ulo rwnai. Tobo khe Mister Ralph Leake no Tripurani kutun rwdi. Mister Ralph Leake a samungno chajakya wngwi bo bo Kolikatani British officer rokno omo hai hwnwi koktwma rohorkha, Tripurani bubagra rang rwthaini katina bagwi Agartalao kwbangma sipairok thumwi tonphaibaikha. Abo bai thutainani hwnkhe kwbangma British sipairokno rohornani bagwibo bo a koktwmao sakha. Bini a kok baino British officer rok Mister Ralph Leake no sipai bodol rohorkha. Hai phano Tripurani bubagra choprop phaiyasak norokbo mungsa phano ta khlaidi hwnwi sajakha. Paithago 1782 AD bisio East India Company Chakla Rusnabadno borokni khas jaga khlaikha. Bubagra Krishna Manikyani molo Tripurani uttor salka amchaio tongnai Kuki dophani 25,000 swk Paitu eba Pautu bosongni lukurok Tripurani bubagrani tolao tongna gosiya wngkha. Aboni bagwi borokni sordar Sibuni twidulmung bai borok alka sadin rajyo swnamnani chaitok laikha. A koktwma manwi Bubagra Krishna Manikya sipai bodol rohorwi borokni a samungno mwthagwi rwkha, tai borokno haino hai Tripurani bubagrani proja swnamwi yaphao chobwi naphikha. A Paitu Kukirok tongmani a amchai abo tabuk Mizoramni rajdhani Aizawl-ni gana gini-ono wngkhana hwnwi laibuma sinairok uansogo. Bubagra Krishna Manikyani tai kaisa sajaknai samung hwnkhe Bubagra Ratna Manikya 2 Kumilla ganao Soteru Ratna Mondir swnammani, abono bo taibo kaham khe naithothok khe swnamkha. Norok Ratna Manikya 2 ni a video no nukyakho hwnkhe norok o video no naimano. Abo hai kheno kaham hamyano mechenwi 1783 bisini 11 July o Bubagra Krishna Manikya ayang masingo thangwi paikha. Aboni ulo Tripurani bubagra sabo wngkha, bini molo tamo tamo wngkha, aboni laibumarokno tubui phainai tai kaisa video o. Tinini bagwi aswkno wngsinai. Jotono no hambai.